blantos i'n handi'r tanddwr. Dylan yr hwyaden ydw i, ei hoff dywysydd trwy dirnas yr anifeiliaid. Rydyn ni'n plymio i fyd hynod ddiddorol Carys y Carp. Mae gan carps, fel ein ffrind Carys, berthnasau yn byw mewn pyllau, llynoedd ac ofonydd ar draws y byd. Maen nhw'n deulu amrywiol ac eang. Mae Carys yn garp hollysol, sy'n golygu y bydd hi'n llyngu unrhyw beth sydd ar gael. Molysgiaid, crymunogion, larfa pryfed a hadau. Pob un ohonynt yn fanteithion blasus i Carys. Tra bod rhai carpiaid yn chwilio am fwyd ar arwyneb, mae Carys yn bwydo o'r gwaelod. Mae'n cael ei holl fwyd o waelod llyn Parc Bryn Bach, lle mae gwleddoedd cudd yn ei disgwyl. Pan ddaw'r gaeaf, mae Carys yn gwybod ei bod hi'n bryd cymryd pethau'n rhwydd. Nid yw hi'n nofio cymaint oherwydd mae bwyd yn mynd yn bryn. Mae'n bwysig iddi arbed ei hegni yn ystod y tymor oer hwn. Wyddoch chi fod gan Carys dair res o ddanedd? Mae ei danedd yn eithaf arbennig, yn debyg i ddanedd molar dynol, fel ti a fi. Perffaith ar gyfer malu ei hoff ddirbrydau. Nid Carys yw'r carp mwyaf cymdeithasol yn y llyn. Tra roedd hi'n arfer nofio gyda'i ffrindiau, pan oedd hi'n iau, nawr ei bod hi'n hun, mae'n well ganddi nofio ar ei phen ei hun. Mae Carys y Carp annibynnol yn wir ryfeddod y byd tanddwr. O'i deiet amrywiol yw steil nofio unig. Mae'n bysgodyn hynod ddiddorol. Diolch am nofio gyda fi a Carys y Carp, a byddaf yn eich gweld yn ein fideo cwactastig nesaf. Cwac, cwac!